إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الجمعية الخيرية n da xandun kono, tunka kallamun ten tiganden dangiyen palle, a da annabi ɲinderen maxa salle. Waxa suxantana ti silamaxun xantanden ŋa gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawtu dinu nasiha yadi foroxonun cu الجمعية الخيرية n da xanu. Sere su ga ran ku daga berkinto kamma, o xantanden do do ŋa kata su ko humanten ŋa. Nawtu o xaramoxoni o da xanu ɲimman ko korosindanon jama. An daga wara keta teren kanana deru ay gonda ya xare. Xantanden do do ŋa kata su ko humanten ŋa, o xa ga do murnaxe. Na ɲaga kaman xora kallamun tema jalla fi ulahu. A ga no famundo dina key. Allah ga no ŋorni tonŋu ŋa, no wor jaxa toke ŋa no tonŋu baten. No wor ndi garen ŋa, no ɲa soron juhala tonten ŋa baka garen. Ke ŋa na dangi ke taxa kununo taxi tampille. A do tumundi ɲayi, ewa, o risalan kama, صناعة النجاح, geɲen dabarinde. O ma giro ga kono nanti kati geɲe kati ken bagadiya. A da boneren kitabu lilŋintaxu a dunan curo. Yo, kella ga kitene kite moxo be di, hadamarenme ɲimme daga du dabarini. Kudo an duna ke do Allah xara suwa ga sorono moxo be. O ga da safariye be biyen kutu do me, ewa, kenni ken safariye. Du dabarinde nanti kitabe ke, ewa, xaranŋundu benu do killinkoyindu benu ga di, i wa jonkoyini, ewa, kati xirindano, a do lencarano, a do xaranŋundano, a do marano, kafo dabarindano, kusu dagana. Ken taxe hamanto da ko nanta Allah gana lenki taxen koy, salafunu sere siri sawan to harandaɲa sere bane yi. O wa kella gana ti kittenŋa, nan kore ɲa katti kuncoro noxo lemintaxu be ga ɲi maxa, jalle be ho xoren ga ɲi di, kata wurgintaxunŋa, kata kallankaxunŋa, kata timmenŋa, kata taxidere kiteyenŋa. Ke taxe kundu noxondi. O wa digamen joppana noxu be kitabi gumen ga ti استراتيجية النجوم. Sanu kunŋe stratégie. Sanen na minnayi. Sane a na noxu wuruginte ay kammundi. A ti ke stratégie kundu, i da ke waranu ŋani sere ɲa da sere ke be ga mulla, i ga na fati ni wu. Sere be ga mulla na batte toxo du halle duna di batte be ga dumene. Sere be ga mulla na finkoŋe ho sire, na ken toxo du halle i kallen palle. Kenŋa, awa a tugantenga Confucius keni falsafantuwanai, a ga ti nanti gelli an ke ŋa na ra mor. An na ɲa yaxamexe kanankey, ken bire an ga na mulla waxati be na ho ɲaŋe la muru, ra muruwa de, an na ɲa bambuxun canen ŋa, Sahelin canen ŋa, a ke ɲimme ga sikki batte ɲeri xa sanun kuttun cu ga yorni da batten ŋa. Ken ɲa na ti i sugu xannen ŋa ken noxon di, a wa xo Almutabanni, Arabu adibu xoore, ewa, a suguntan ŋa, a beytanka ga ti: إذا غامرت في شرف مروم فلا تغنى بما دون النجوم، فطعم الموت في أمر صغير كطعم الموت في أمر عظيم. Ti gellan ke ŋa na ɲi sasa, an ga na xani na du fitta hidi, yani wurigintaxu, wurigintaxu di ken mundunten ŋa ni. An ga da xanu na ken muru, yo ken di maxa duŋe, maxa du wasati hoyi kebe ga sanen ŋure. An ga fati, an ga xani kata wurigintaxu ɲeyi, maxa duŋe ti wurigintaxun pogu cinnayi de. An ga xani kati kallankaxu ɲeyi, kata wurigintaxu ɲeyi, maxa duŋe ti a sigiran poroxen ŋa, a daraja roxe, ayi. An kitten putu do daraja kamaran ke ɲa. Ken ɲa na tan na maxa duŋe ti hibe ga sanu ŋure. Man na ga ti sane, a ga ma ti xaso, a ga ma ti kiye. Sere be ga ma science xara, ma tuwaxu xara, a ma tuwanon terenka. An ga na an ɲin gollan ŋutu na kammu ke hayi. Waxati be sanen ga sellama, an pay sanu ku ŋa lay buccunu. An na kiye ke ŋa ra xantonni, xaso ke ya xantonni. Sere ŋa simana ke ŋa xati ŋa nanti, sanen ni ho buccinne ay, kiyen karanŋa ma sanen ni ho buccinne ay, xason karanŋa. Me ken ni yaxi ŋari moxo ɲe. An ga da ŋari an ke ɲaxe ke ga kiye ke ŋalla a gandinka sanen ŋa, ma ga xaso ŋalla a gandinka sanen ŋa, ken ni ya kiye ke do xaso ke ya do ɲiɲen nan tinta dinanta sanen ŋa. Me ken palle sanen nan dinka hoyi kiye ga he. Idan sanu ku i ya na latunta buru, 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 buru kammundi. Nan xoto xason do kiyen cuyi. Ken ɲa sabu da ŋa no ku gi hena na i buccunu. Me ken palle kiye ke meni mera baka. Sanu yogonu a di me Alla watini kiye ke, a kamanjatu ɲi mera baka di. Tellement que sanen xanto ŋa ni. A gandinka kiye ŋa buru. Yo ken ɲa nan da wari yere kundu. Kitabe gume ke ta ti an ga na ɲi kallanka wurugintaxu murunu, maxa duŋe ti laɲara be ga sanen ŋure. Bawoni hoho ga kammu ke di kiye do xaso do ho tana sane ke ya na su kamma. A ti, kallen daxammen payi de, hi buccinnen di, a do kallen daxamme, i suwan bana fi deren xadi. Sere an ga kara do bataran piya wo kalle ke ni kalle. An kara do hi xoore yo kalle ke ni kalle. Ken bira ganta surono kallen palle kara do hi xoore ɲayi. Maxa kara do bataran piya. Kudigamu su koni manan peti hohoyi. Na natallo hadamarenmen di, na sahiye ladi, na jalle ladi katta suroyen ŋa, katta wurigintaxun ŋa. Kudu a na katu nan giri nan cigi na ken peran kutu. Sere su ga di an kalla. A ti xa, sere an kara do bataran piya wo, kalle ke ken daxammen ni bane. An kara do hi sobe yo, kalle ke daxammen ni bane. Yo ken ga hi be di, hera ɲa, an nan kara do hi wurginten ŋa. A har ni ken palle ya keta nanti, ponga danga yo ndangi ken noxo ŋa ma ishara ɲa, noxu be a ga ti stratégiatu nujumi keta, a har na ko da stratégie ke, hiru naxati ya na ken noxondi. A ga da sanu kubenu ɲa xo, ewa, konpe a tegewun naxati, jingun naxati gay. Kun naxati keta ti awwalan hana, الطموح مع الآمال المشرقة. Jalle xoore kohunu na tampo ŋa ɲunxanten ŋa. Jallen na ɲa hadamarenmen di. A ti, إن أصحاب الأثر الخالد لا بد أن يتقنوا مهارة الطموح. Sere benu i ga batti dumanten toxo du halle, batti dumante ke dunkonu, kariye sumaɲa, ma nuxulemmintaxu, jallintaxu mecce i kunna ken tuwana surondi. Ken ga ni الصعود إلى القمة, sege ŋa katti wurugintaxu a tontonbora, من خلال رؤية مشرقة, gelli vision ŋariye noxondi, ŋariye kebe, awa, an ŋa ɲonxenten ŋa ni, tuwawun xanne ndi ga tini une vision éclairée. من خلال رؤية مشرقة. A kaman na ɲi ŋari yaxe ɲaga, a ga ŋarini latoyen di, a ŋari yaxe ke a noronten ŋa ni. Ken bire ken ga nore na ga kumini, tinna tanga a huti kacunŋa. طموح يقفز به إلى أعالي القمم. Ken ga ni noxulemintaxunu yi, awa sa a ken ga bontene ti ken ŋa katti kallankaxu, a tontonbora xoron. طموح الأول دائما. Ken ga ni na ɲa premier ŋa, na ɲa hana ŋa fi sudi. Ken jallen na ɲa hadamarenme nda tamaxen na ɲandi. An do soron ga ko hoho di duna di, an na maxa duŋe ti sara hillandin place ŋa, sakati sara sikkandi, sakati tammundi ma tampillendi. Hisu an ga na ra di, an ga naxane ɲette nan cekkoncu dabari kudu, an ɲa na ɲa sere hana ŋa kende. Hadamarenmen kana degen na kiya di, an ŋalintaxun na kiya di, a na wurigintaxun kitana ken ɲa moxo wa di. An da wari طموح يقفز به إلى أعالي القمم، طموح الأول دائما. Na ɲa premier ŋa toujours. طموح ربيعة بن كعب الأسلمي. Ken ga ni Rabi'atu bun Ka'b al-Aslami, a ken tamaxiye, a da jelintaxu, الذي, sahiba kibi, تمنى, a ga nete مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم, annabi kappalle maxu, yani annabi taxalle maxu ŋa arjanna noxondi. Allah, na tan xenpen pay kiyayi. Tamaxiyen xenpen pay kiyayi. Jallintaxun xenpen pay kiyayi. Ke sahiba dere kundu. Rabi'atu bun Ka'bi al-Aslami رضي الله عنه. A da annabi xanuwa buruna dangi haqqandi. Annabi xanuye, a ga humuwa sondo men noxondi. A konto katta duda. Nan toxo i kara, i xabilandi, a di kun ka huma meya. Na kille muri sarno maxa. Nanti mi gari ɲa Madina, annabi karaŋa عليه الصلاة والسلام. I na ɲa do annabi ya wurondo kiye. I na xidima. A do Anas bun Malik رضي الله عنه, i ya ɲi annabi xidimana. A ɲi do farin batte ɲi wurondo kiyencu. A ga na giri, a na giri. An da taxu, a na taxu. Hatta annabi ga na soxo wuronde عليه الصلاة والسلام. Sahiba ke an da ti n daga soxo, wa na ti e bone xenanga. An ga na daga soxo nan tan nan xenxe, annabi hajunga na kiɲe hoye wuronde. A na xusa taxu, a na sembe. Har na jinki ɲa faren da joxenga wuronde. A hajunga na i jinga na hoho ndambe dabari. Sahiba ke ɲi ken dabarni. A da sino mini me a ɲa ken moxo di. A ga faren xidimana. Annabi عليه الصلاة والسلام, Alla da ɲa ɲi, sere be ga na ho sire ɲa dangani. A nan po sere ke tu ga na ho sire ɲa. Kota yogo a ti sahiba ke dangani. Ken ga ni Rabi'atu bun Ka'b al-Aslami, رضي الله عنه. Annabi ti a dangani, a ti salle. Ɲaage Rabi'a. Ay me an da hadise ke laxami. A ti annabi ti dangani sasa, an ga hibe mulla tirni. Keni sikire xa xoore ay. Rabi'atu bun Ka'b al-Aslami. A wa tu nanti annabi duwawun jaabinte ɲa ni. A ga ti na n tirindindi na ɲaage i ga hibe mulla. A ga nti duna hoho, annabi na Alla ɲaagi da yi. Annabi ga na Alla ɲaaga, Alla wa duwawu ke jaarabini. Xoteyen xa ɲi, waxati a ɲi sufa dunkonu ɲa ni, a maxa bankante, yaxare ma ɲa maxa, gode nta maxa. A ra ɲi ti na annabi da lehi, yaxarin cire ay, ma lencuru, ma bannaxu, ma sigira, lehi ke do ke do ke do ke ay. Ke sahiba kundu, a tamaxiyen do a noxu lemmintaxun dangi ke su di. A ken ma duna ŋari fofo ndambe yi. A na tan daga kiɲa ma minna yi. Annabi ga da tirindi a ti, Annabi dangana alayhi salatu wassalam. A ti, "أسألك مرافقتك في الجنة." Nke ke an ga di n tirindi ya. Hammi be kin bane gi n ke yi. Nata be gi n ɲonkindi, n ga lehi kebe yi, an ga di n tirindi ke ɲa Annabi. Ken ni an ti n talle maxu, an kappa, an taxalle maxu. Arjanna noxondi lehi ke ɲa yi. Allah. Nata n po xoren pay ke yi. Do kallanka xo mundu ndang. Sayiba ke ta Annabi da. A ti ke male ho ho tanay. I na Annabi taxalle maxun kita. Arjanna noxondi tanni. I ke hammin po xoren ni ke ɲa. Faren ŋa alayhi salatu wassalam a ta da, "أو غير ذلك." Aha, yala ho tana no kiye ge hebe an ga lehi ke ŋa. Ke dangiyen palle. Mani tana na no. Ken ga da n pammi. Na kahu, an ga girin tirindi kebe sasa. Ken ga ni n ke Annabi taxalle maxun ŋa arjanna noxondi. قلت, Sayiba ke ti n ti Alla faren da, "هو ذاك." N ke xalle ni ke ya. N ke muri honke. Ken ni ke ya tanni. "مرافقتك في الجنة." Ken noxo na Annabi a taxalle maxun xarlemme. A da wutu na kini Sayiba ke. Xarlemme be ga Annabi taxalle maxun po laxe ŋuɲinanda arjanna noxondi. Faren ŋa alayhi salatu wassalam a da kini wasa Sayiba ke. A kinne ŋa Sayiba ke, a wa xa ɲa kinindey, o motonu kusu ko humantonda. Ken bire a wa be su di soben naxa. A wa be su do, an xanuye, a degere ŋa xenpe noxu be, do Annabi taxalle maxun nata arjanna noxondi. Na ɲa fari senne ke karanŋa Firdawsil Aala noxondi. Annabi ti Sayiba ke daga na tasa kundu a ti, an pajunga ken bane yayi. N ke taxalle maxu arjanna noxondi. An ɲonki ke an na ni an na xaya na gaja. Sujudiyen po geben kamma. فأعن على نفسك بكثرة السجود. Sujudiye a goboye. Watu nanti sallen ke a raka su ga di sujudu hilli yani. Watu nanta ka hini ken ŋa. Annabi ti Sayiba ke a tana sujudiyen gobondi. O ken bire ŋa ga do sujudiyen goboye be yere, a na do a na nafilan calle ɲa gobondi. Farlan callun kane, nafila bire ga salli nan na ken calle. Farlan callun palle, nafila bire ga sallini an na ken calle. Wuron noxondi Alla ga gilli na haqqe be salli Alla da an na ken calle. Annabi ti Sayiba ndaŋa na ti n taxalle maxu arjanna noxondi. Xarlemme be ga ken portu ŋuɲinan kane, ken ni ke kundu ay. Awa mumini su ga na lehi ke kundu. Alla wa n kitten putunda batten. An na hammi ɲa hammini. An na nata nata. An na xayi, an na dukini sallen. Tumuhu Umar ibn Abdul Aziz. A do salafunu ma nanti me khamisul khulafa'i rashidin. Annabi soxindana suru i karagandi, ken ŋa ni Umar ibn Abdul Aziz. A ta na taxamaxi an na nate, xo a xa ga nate moxo be. Umar ibn Abdul Aziz ti, إن لي نفسا تواهة. N ke yonki n da ŋa ni, yonki ke jallinta xoore ya ni. تمنت الإمارة فنالتها. Yonki ke, a neti gouverneur a xu ŋa, na ɲa amir ŋa, n da ken kita. وتمنت الخلافة فنالتها. Ken ga danga ti yonki ke, a neti khalifa xun xayi. Na silaminu ku su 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 na su mara, na ɲa khalifa ŋa. Dawlatul Umawiya ŋa a mare. A mare ŋa xati ŋa jida be gari dawla ke noxondi. Bere ke be garo dawla ke di. Do awa gara telenŋontaxu be dabari. An ga na tarixun xara kawa finte ɲene. Yo Alla maxa ɲa wuyi gume. A ti وأنا الآن أتوق للجنة. عفوا، وأنا الآن أتوق للجنة. A ti sasa, n pay netene arjanna da, وأرجو أن أنالها. Ŋa jikki Alla maxa, na arjanna xa kita. An da ke na ta moxo ŋari kundu. Umar bin Abdulaziz. A ti ke yonki ke, a ti jallinte ɲeni de, natante ɲeni. A nete ku fi xoroyi. Alla di ɲaŋa dangane. Sere ŋa na nete kibeyi, an ga xani katayi, an pan moxo ɲa surondini. A ga kitene moxo be, a kiteyen peran na kutu. A buti xore, an na ro dudi. Mais xa sere be ga saxa. Kellanti kiten putunu do haga kitana. Man na ɲa jerinte ɲe, man na girnan ciganta ɲa di. A ti, ولن يشتعل طموحك وإرادتك. An ken jallen payde, a do an tamaxiye, ay mbellanta kumini abada, a da la muriye, an décision, kati danŋe, حتى تحرق سفن اليأس. Mangana jigidin kutiyen puru, an gana kumbiya, والانهزام, a do défaite. Xoseyen xa konte, découragement, ken pure, manna ken biya, وتراجع, a do sage du halle, التي بداخلك, ke be ga n ke ɲimme yonki ke noxondi, حتى تكون طارق بن زياد. Ma ken ŋa xa ti ga daga ɲa Tariq bun Ziyad ya. أحد المحاربين, kurayugu xorondu bananbe العظام, kun ga ni kurayugu xoro, kurayugu derun ŋa في التاريخ, tarixu mumancu di. Ke Tariq bun Ziyad kundu, commandant benu ga da armée nun diriger na kura xoron ŋa na kurayugun diriger. Sara xoro xoro duna tarixun cu di, ke yugo a wa jaatene ku ɲa di. A ta ŋa na ku kundu dabarana na ɲaŋa yi. Naam. Hoho gani jigidun kutiye ɲa yi. Hoho gani découragement ɲa yi. Na ken baga ɲonkindi. Butir loxaxu. Sage do halle. Na ken tege na gaja na bugu dudi. Na ɲa wakilanten ŋa. A ti ken ŋa xa ti ŋa. An ga ɲaana Tariq bun Ziyad. Tariq bun Ziyad be ga ni kurayugu xoro benu me ga mari duna tarixu ke su di. حينما أبحر مع جنوده بالسفن إلى أرض العدو. Waxati be a ga da hanŋen kutu a di kurayugu ti hurun ŋa, nan li nan kere hanŋen ŋa, nan li xonno ŋa kuta be yi. ثم فرغ السفن من الرجال والعتاد. Sage ken dangiyen palle a da huru kudo, soron do silihanda latondi bakka me. وأمر بإحراق السفن. A da ordun kini na ɲamarindi, nanti na hurun bi, التي حملتهم, huru ku benu ga di kerendi hanŋe ke, na li kati xonno ŋa kuta be. Ke yugo da golle dabari tarixuni sere ma me dabari. ووجه خطابه, a di discours n xara ni digamen jonkoyindi إلى رجاله, kati yugun ŋa, armée ke be a ga ɲi mankaxundi, a da discours n xara na digamen jonkoyindi kati ya قبل المعركة الأول, kati gajaŋe a ɲampana ŋa joppene. Kati confrontation, a ta hana hana ŋa dabarini. A digamu kati kuren ŋa. قائلا, ko ŋa na gani nanti dangani. أنتم تشاهدون السفن تحترق. Axa yimmenu yaxen payi. Huru ku benu ga kere ti ya hanŋen ŋa. Na li kati xonne ŋa kuta be. Axa yimme yaxen ŋa huru ŋa i ga bini de. والدخان يرتفع منها. Axa yaxen ŋa tiden ŋa, a ga bakka huru ku yi nan cege kammundi. فالبحر من ورائكم, hanŋen paya xa halle. والعدو من أمامكم, xonnen paya xa jondi xa yaxen ŋa yi. Ken bire hurun bi. لذلك لا خيار لكم سوى الفوز أو الموت. Ken ɲa sabu dangani, suganden nta xa xa da de, choix tana su nta xa xa dangani. Imma xa na geɲe gajaŋe ke yi, ma ken ŋa xa na kara. Xa nanti, gajaŋe ŋa na xoto, o da sage n peran kutu, huru ŋa sikki, o na yille kerne hanŋen ŋa, katta kuta banen ŋa, ken digamen nta xa di. Kuta xoten paysa. Tariq bun Ziyad dan ke golle kunu sere ma de na me dabari. An ga na rono gajaŋen di normalement, an na hera kutunu. nan cimme an sage moxon kamma. Gajaŋe ŋa na liŋi maxa ni ken ŋa. Gajaŋe ŋa ma liŋo, wuriyen pera na ken xa plan B, ken na ɲi maxa na ken peran kutu. Laga bakka do halle moxo be. Nan kisi, nan digi moxon curo na yillerni. Mais Tariq bun Ziyadi tama ɲa ken maxa. Nan cimme ken kamma. Haxa da butti xore ro kurendi. Ni pousse, ni pousse, ni pousse, maga telli hallen taxu tegeyen ŋa. Nanti xiyaru tana suntaxa xa maxa. Nda ordun kini na hurumbi. Axa yaxe ŋa hange ŋa xa halle. Serranta ke hange xinana nan kere de. Xonne ŋa xa jondi. Pour que xa nan katu nan sauver keta nan kisi. Sikkunta xa da maxa nan gagner gajaŋe kiyayi. Maxa na victoire kiya remporter. Indaha, ken ŋa xati ŋa, ishta'alat an-nufus ad-dakhiliya. Yugo xoro ku, i yonkinu ku noxonun ke tantina nda i bincun kumme ɲaray na i noxonu ku na sondomu ku ni kumo. Wa hallalat at-tumuhat wal amal. Ken biren ŋa keta, tamaxiwu, a do natanun ŋa, kumpayya keta, i do marhaban ga gemu, soro kuyi, na ɲa koy ga la ilaha illallah ɲimme a kono, fa kana an-nasr. Gagner ɲa. Silaminun ŋa, i da gajaŋe da remporter. Ke Tariq bun Ziyadi ŋa ke gajaŋe be kono kundu. Silaminun na ɲanka e wasa Europe ta hana. Na Espagne raga, Portugal nu, ni rondi silamaxun di, a ɲa ke gajaŋe yayi. Silaminun ga kere kutana. A ɲa hijiriya, a 90 a do sina banandi. Hijiriya 90 do sina banandi ɲa ke gajaŋe ga ɲa. Ken na ɲi Al-Walid ibn Abdul Maliki, a ɲi silaminu ɲimmanke ŋa, Dawlatul Umawiya ŋa xati ŋa. Espagne na Andalus na toxora Andalus ya, Arabu ɲa nda ken toxorayi. I gari na ɲankano ŋani. Mais ken palle toxo tana ɲa i ken kane. Nkile muguro toxo ke. Ken naxane su, i da su xiri nanti Al Andalus, Espagne do Portugal nu su. Silamaxun paxari Europe kuna daga ma Albaninu na suraga. Komo meni me sine silami ɲa ɲi ke su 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 di. Silami ɲa ɲa su di. Gajan ke ɲa waxati be, Tariq bun Ziyadi, a ga ɲi sere be, e responsabilité ŋure ke ɲa ni Al Amir Musa bun Nusayr. A ɲi gouverneur ŋa Maghreb arabe, Al Maghrib al Arabiyu, a do Afrique su. Musa bun Nusayr. A ɲi manka kunda waxati ŋa. Mais chef d'état-major be ga ɲa maxa, ke ɲa ni Tariq bun Ziyad. Tariq bun Ziyad a do silaminun kuren nan kere kuta ŋa, na li Europe kuta ŋa, na gajan xore ke debari, ken gajan xore be ga sabati Tariq ni na Europe raga. A da ke golle ya debari. Na hurum bi, na kuren pousse, ni pousse, ni pousse jusqu'à l'extrême. Na koyi nanti kisi moxo sunta xa maxa, ma xa na ŋeɲe gajaŋe ke yi. Ke ɲa ni kitabi gumen ti, i ga digamu nan ken be da keta, fabda, joppe de, an nan joppe bi ihraqi sufunil ya'as, ti jugudun kutiye ke, a huru, an ni bi. Wal inhizam, a do défaite, konte. An ke ɲimme ga ɲa moxo ke be sa kundu. Hibu cine tan nan butte na xusanta roxo. An na ti n ke ra nta ke dabarni. N ke ra nta ke kitana. Nin du tumandi. Ama ke be ginda. Maxa bire kundunŋa. An ga na bire kundunŋa, Alla nta hoho monen bagandini bireyen di. Kudo an nan katuna mone bugu du di bireyen di. Na sigira dabari. Nan jallinta hinu ɲogonu kita, an na tanta hinu ɲogonu kita, man nan ŋa kileya, man nan sahiya, an na ku soro xoro kundu, an di nan ku tarixunu kundu, an ni tanga ɲonkindi, an na suxidi, i ga wakile moxo be, an na wakile kundu. A da ke ɲa kandangane. Nurul himmatil aliya. Hammi xore, xore, xore. Hammi wurginte noro. Nuru. Noro be ga kiɲene ma annabi me alayhi salatu wassalam a ga ra digame be ko da, wasi be a ga to da. Iza sa'altumullaha, gelli xa ga na ɲi Alla ɲaagana. Fas'aluhu al-firdaus. A xa na Alla ɲaaga Firdaus yi. Fa innahu, Firdausi ya, awsatul jannati. Arjanna naxaane ni Firdausi yi. Wa a'lal jannati. Awa arjanna, a dingira wurginte kamundi ken xa ni Firdausi yi. Donc Firdausi ya n pe su arjanna place n cu yi. Annabi ɲimu do xefaru ɲanxara ɲaana. Bo ken di yogo ri watini, o ku Firdausin xibaare ke, ken ni Alla xefarun da annabi ɲimu ɲanxara ɲa yi, o ku na lo arjanna ta. La, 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 la. Annabi ti, il faut placer la barre très, très haut. Xefaru ku da annabi ɲimu ŋa noxu be de. Firdausil a'la, an ga na yi Alla ɲaagana, an na Alla ɲaaga, Alla nan kiɲandi no ɲa yi. Mais à condition, ɲangolle be ga siren kiɲana no, manna ken gollen dabariya. Bo ken bire na ta xoore ke hay kiyayi. Tamaxe xoore ke hay kiyayi. Bo ken ŋa xati ŋa, sadaxande ŋa xati, sadaxinde ŋa xati ŋa na ri, an ta bakka do halle. Sumpu sonne ŋa xati ŋa na ri, an ta bakka do halle. Salle ŋa xati ŋa na ri, an ta bakka do halle. Sume ŋa xati ŋa na ri, an ta bakka do halle. Tonkonŋe ŋa xati ŋa na ri, sumpu sonne ŋa xati ŋa na ri, dumaxa yanxe ŋa xati ŋa na ri. Ho ga ni xeerin golle ɲaŋa yi, an ga muna lo Firdausil a'la noxo ɲa di, a dimme ŋa na kati gira nan ciga nan toxo londi. Alla ga honne ke be dabari nan na ken dabari. Maxa bugu do halle abadan. Annabi da kiya ko dangane. إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة. O ma gire yi, e wasa digamen noxon di ta hana ke, sahiba dere ke ya sahabiyul jalil, ke yugo be ga da annabi xanu, Rabi'atu bin Ka'b al-Aslami, ke yugo annabi ga fati a ya xanjin konto sikki. A la gari gilli Madina do ke ɲa sababu ŋa. Rabi'atu bin Ka'b. A ga na ro fare miside ke noxon di, a ga di ya ko ku fita kati annabi xabura ŋa a ya xanjin na burtututu. A toxo kundu ɲa yi a da dawo da na moxon cu dabari. Fare ŋa fata konto sabati di Madina do ke ɲa yi a ya xanjin kori sikki. A la gari sagane kati xabila ŋa. A la gari talli debe ŋa. Faren fati halle. Radiyallahu ta'ala anhu. Ke sahiba kunu ga da faren tirindi, nanti wa mulla a taxalle maxu arjanna noxon di ke toxon ka cen kuti ken bane ay. Annabi ta nan calli de, a na sallen gobondi. Yo ken bire, annabi ga na to na Alla ɲaaga Firdausil a'la yi, o na ɲaaga yo a ro yen golle, o na ken xa heran kutu. O no na xanen kitu, o na ken xa dabari. An da wari hadamarenme, il faut que ke be ga xilli, Arabun xanne nanti at-tumuhu, Faransi xanne ga tini ambition, il faut que ambition na ɲi seren ŋa. Ambition ga na ɲi seren ŋa ni, Alla ga ɲaana sara ŋalinten ŋa. Alla ga minna sigini du kaane biren di. Na objectif wara du kaane biren di. Nanti n ke ken xoni kitten putunten na do kiyayi. Ma Alla ga nin kontonda di de. Xa ken palle, a ga kitini kite moxo su di, haramen killen ga he, ŋin na xanen citini nin cokon xanpen dabari. Wala hadamaren men ne kiyayi. Seren ga golli ke golli ɲa moxo ken di su sikka suntara na batten bagandini ya. Maxa bire sere kundun ŋa. Maxa dunŋe nan bire sere kundun ŋa. Na ɲatanni, hoho ga man pammi bireyen di, man noxo a da n jiba. An ge n ga ra ho kita na ra n jibandi ta, an ga da noxon pakatandi xalas. An na ŋaxatin kutten curo sangen tara. Sere be ga birene ken bire moxo da lantarno histoire ndi. Alla nta ɲaana sere ŋalinte. Yo, o na lenki taxen digamen cigindi yere. Alla ga na tariye taxen ko, inshallahu taala. O na ri sani hillandi ke ga ti ثانيا الحلم والخيال للمستقبل. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.